Bato, pick. Bato, pick. O, ako. Tama, mandadaya. Ako. Mandadaya ka talaga. Lagi ka na lang nauna sa lahat. Isa lang. Madaya. Anim agad. Ah, Siyempre, paborito. isa. Isa agad. Agad? Tagal naman ito, magdadive na ito. O, tagal dito, magdadive sa gitna. Ito. Tama. Sige. Dito sa private. Hindi, isa lang dapat. Alangan na ubusin mo agad. Or liit pag maliit daw dalawa. Apat. Sarap. Ito. Oh. Wala nang burger ng Jollibee kaya Angels na lang. Out of stock. Out of stock. 3. Sana lang. Ito, masarap ito. Isang kagatan lang. Mm. Man. Isa lang. Ayos. 1 bite. That's 6. Sa baluta. 5. Ayos, ayos. Man. Go. Isang naman. Apple. 3. Ilan na? 5? 4. Hindi! Bagal! Kakabuta. Ay ba? Kakabuta mo eh. One. 3. First bite. Doon na agad. Madaya. Madaya ang pag-a-decide. Yan. 6. 1 lang. Wala, nadaya. Ito, 1. One lang. 6, 6, 2. First bite. Parang dinosaur ang kumagat. Second bite. Sarap. There's 6. 4. At least 4. Ilan na dito? 3. 3. Hmm. 1. Beef. 2. Ubos, ilang kaagatan. Walang yun. 4. Kaya dumaan. Dumaan lang. Ay, thank you Lord, first bite. Second. Ay, sino? Wala na. Kung anong madambot ka na yun lahat. Hanggang ako na ako kayo. 3 na.
Ay, 5 lang. Bawasan na isa. Uy, ako. Magdaya.